taas kord hunt. Ta elas metsas. Ühel külmal talvepäeval valmistusid loomad Eesti iseseisvuspäevaks. Lumi oli maas. Kõik tahtsid Eestile öelda palju õnne. Äkki lendas öökull hundi juurde. Hunt, meil on mure, ütles öökull. Meil ei ole kõige tähtsamat Eesti sümbolit, lippu. Palun aita, Eesti sõbrad tulevad appi. Hunt jooksis metsa. Varsti nägi ta suitsupääsukest. Hunt imastas. Suitsupääsuke, talvel. Suitsupääsuke naeratas. Jah, ma lendasin siia ka talvel, et Eestit sünnipäeval õnnitleda. Hunt ütles, meil pole lippu. Suitsupääsuke vastas, ma aitan sind, ma tean, kus on üks lint. Ta lendas ühe puu juurde ja leidis sinise lindi. Sinine värv tähendab taevast, ütles suitsupääsuke. Ta sidus sinise lindi hundi kaela ja nad läksid edasi. Nad jõudsid jõe äärde. Jões hüppas palju räime. Räim on ka siin, ütles hunt. Suitsupääsuke lendas teisele kaldale ja leidis musta lindi. Must värv tähendab maad, ütles ta. Ta sidus musta lindi hundi kaela ja nad jooksid edasi. Siis nägid nad lume seest väikest sinist lillekest, rukkilille. Hunt vaatas üllatunult. Rukkilill talvel, küsis hunt. Jah, isegi rukkilill on justkui ärganud, et Eestit sünnipäeval tervitada, vastas suitsupääsuke. Äkki lendas kohale liblikas pääsusaba. Hunt hüüdis. Liblikas, talvel. Suitsupääsuke vastas. Jah, ta tuli ka talvel, et öelda palju õnne Eesti. Liblikas lendas edasi ja näitas teed. Lume peal oli valge lint. Valge värv tähendab soovi õmme ja valguse järele, ütles suitsupääsuke. Ta võttis valge lindi ja sidus selle hundi kaela. Nüüd olid hundi kaelas sinine, must ja valge lint. Nad jooksid peole. Peol ootas öökull. Tubli töö, ütles öökull. Ta võttis 3 linti, pani need lumme ja õmbles kokku. Nii valmis Eesti lipp. Öökull kinnitas lippu lipuvardale ja tõstis selle üles. Loomad rõõmustasid. Uraa! Palju õnne Eesti!